Sprawdźcie, czy jest pro. Dziś mamy dla Was nie tyle typowy test, a prezentację klawiatury 75 Endorphi Talk Wireless. Zaczynamy od spraw typowo technicznych. Wymiary klawiatury to 326 na 136,2 mm z 82 klawiszami na pokładzie. Razem z klawiaturą dostajemy przewód USB o długości 180 cm i akcesoria do wyciągania keycapów oraz switchy. Z Talk Wireless możemy łączyć się na 3 sposoby. Łączność przewodowa za pomocą dołączonego kabla USB typu C do A oraz łączność korzystaniem dongla USB, jak i również Bluetooth, którą możemy aktywować za pomocą klawisza funkcyjnego w połączeniu z klawiszami od 1 do 3. Nachylenie Talk Wireless możemy dostosowywać za pomocą dwóch wariantów nóżek. Krótsze nóżki zwiększają wysokość z 42,5 do 47 mm, natomiast większe do aż 55,5 mm. Zawiasy, na których siedzą nóżki, stawiają wyraźny mocny opór i czuć w dłoniach, że to się szybko nie wyrobi. Nie ma takiej opcji. Ogumowanie, które zapewni nam to, że klawiatura nie będzie nam w żaden sposób jeździć po biurku, znajdziemy w 3 miejscach przy dolnej krawędzi, jak i również w 2 miejscach przy krawędzi górnej. Po środku znajdziemy port USB-C do podłączenia kabla, który naprawdę mocno trzyma się klawiatury i który możemy wyprowadzić w 3 kierunkach: na wprost, na lewo oraz na prawo. Dodatkowo jest miejsce do przechowywania odbiornika USB, jak i również na kluczyk do wyjmowania klawiszy tzw. keycap pullera. Plusem jest też tutaj bardzo fajne wykończenie, które nie ogranicza się do kawałku płaskiego plastiku. Z boku znajdziemy przełącznik pomiędzy łącznością przewodową a bezprzewodową, a tuż obok niego małe gumowane logo Endorphi. Niby mały szczegół, ale takie właśnie szczegóły robią różnicę. Wracamy na górę. 75 Talk Wireless względem mniejszej 60 posiada pełen rząd klawiszy od F1 do F12 oraz klawisze Page Up i Down, Delete, Print Screen. Dodatkowo znalazło się miejsce na pokrętło z wyraźnie skokową regulacją, dzięki któremu w bardzo łatwy sposób będziecie mogli precyzyjnie regulować głośność. Keycapy wykonane w technologii Double Shot PBT ze wzmocnionym trzonem, który teraz właśnie widzicie na ekranie, są po prostu nie do zdarcia. Materiału do wylewki nie żałowali. Dodatkowo keycapy posiadają delikatnie szorstką powierzchnię, która według mnie jest bardzo przyjemna w dotyku. Pod porządnymi keycapami znajdziemy bardzo dobre switche. Endorphi postawiło na popularne switche od Keil. W naszym przypadku mamy do czynienia z przełącznikami czarnymi, natomiast 75 Talk Wireless jest jeszcze dostępna z przełącznikami czerwonymi. Czarne przełączniki Keil stawiają opór, nawet tylko minimalnie większy w porównaniu do mojej membranówki Logitecha G213. Jeżeli chodzi o tzw. klik, czarne Keile również pod tym względem bardzo pozytywnie mnie zaskoczyły. Zresztą posłuchajcie sami. Keycapy są sztywno obsadzone i nie latają na boki, tak jak ma to miejsce w przypadku membranówki z wysokoprofilowymi klawiszami. W Endorphi Talk Wireless switche są wymienne i to jest dla Was świetne rozwiązanie. Jeżeli kiedyś będziecie chcieli na przykład przesiąść się na inne switche, to nie musicie kupować całej nowej klawiatury. Teraz to, co najbardziej gamingowe, czyli podświetlenie ARGB. Kolorki są żywe, natomiast przy całej czarnej konstrukcji w pełni czarnymi keycapami może to dawać nieco za bardzo subtelny efekt. ARGB daje chyba najlepszy efekt jednak w bieli, czy też jeszcze chociażby na czarnych keycapach, ale w wersji pudding. Podświetleniem możemy sterować przytrzymując klawisz funkcyjny z logiem Endorphi i za pomocą strzałek regulować jasność oraz prędkość efektów, a kolory zmieniamy klawiszem plus. Pełną kontrolę nad podświetleniem przejmiecie w oprogramowaniu Endorphi, gdzie możecie korzystać z gotowych efektów albo też tworzyć własne. W tym samym oprogramowaniu możecie tworzyć makra i w zasadzie znajdziecie w nim wszystko, co potrzebne, aby w pełni kontrolować Talk Wireless. Do prezentowanej klawiatury Talk Wireless będzie można dodatkowo dokupić osobno podpórkę pod nadgarstki. Może ona być sporym udogodnieniem, bo wysokość, na której znajdują się klawisze przy dolnej krawędzi, jest nieco wyższa.
75 Talk Wireless będzie bardzo dobrym wyborem dla osób, które szukają mniejszej klawiatury, ale które chcą zachować przy tym nieco większą funkcjonalność, chociażby jak strzałki, których dla odmiany w mniejszej 60 już nie ma. Co do jakości wykonania oraz funkcjonalności, nie ma się do czego przyczepić, a nawet mało tego. W mojej ocenie jakość stoi na bardzo wysokim poziomie. Mamy kick-upy wykonane w double shotach PBT, switche, Keil są dodatkowo wymienne. 3-stopniowa regulacja wysokości i co ważne, klawiatura jest bardzo odporna na palcowanie, co też dla wielu z Was może być istotne. Link do prezentowanej dziś 75 Talk Wireless znajdziecie w opisie pod filmem. Dajcie znać w komentarzach, z jakich klawiatur sami korzystacie. Klasyczne membranówki czy mechaniki, a jak mechaniki, to które switche są dla Was najwygodniejsze? Pamiętajcie o łapkach w górę, o zasubskrybowaniu naszego kanału i na dziś to tyle. Trzymajcie się, hej!